الحمد لله رب العالمين. وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Hijira 1446 sinan xasu hilla Safar, lenki o wa 26 da alxamisa ŋuro. Miladiyan xa 2014 sinan xasu lagare, lenki o wa a xa mani me? 17. Masailul jahiliya, lenki wa darsu 41 ndindi, insha Allah, a do lagare. Yelli ke kitabi barkanteya. Lenki o girindana dingira be ya kenya 121 de. O kenya he. Unwanu ni kandan xaxayi, asaddu an sabilillah. Na soron kuma baka Alla killen maxa, ke ga gelli jahilaxundun konu ndaga moxoy way. Faren di soxe alayhi salatu wassalam, a da soron kiri katta Alla killen. 121، Muhammad bin Abdullah bi Tamimi, a ti, 121. صدهم أي منعهم، i kumandenŋa, وصرفهم، a di i landenŋa, صدهم، i kumanden di i landenŋa, عن سبيل الله، baka Alla killen maxa, من، yemmenŋa, آمن، yemme ke be ga tonŋondi, به، ti kille ke ya. Idan, ke ga ga ni i jikku ɲugoya, صرف الناس عن الدخول في دين الله، na soron ɲilla ni kuma i maxa ro Alla killen di. Ken kafirnun gollen ɲa, قديما وحديثا، gelli nan xaso, a do har sasa. Na wutu gelli Yahuda yi, nan daga wara Nasara yi, nan daga wara hilla kappanon. إذن من مناهج الجاهلية في كل مكان وزمان. Ke a gelli jahilaxun ndaga moxon ɲi, dingira be su ya, a do haxati be su ya. I na soronŋa, i na kunkuma i maxa ro Alla killen di, i ni sankindi, kudo i ni kumba tala ke wutu. Xa handi Yahudu do Nasara, i nta gilli harsa i ga munda i na silaminun cankandi. Harsa sanga ŋalli, shi'aru ɲugoy maxa, i wa ke ŋutu, mana digame goy maxa, diga ɲambante. Yahudu do Nasara na mani konni. تعالوا نتحاور فيما بيننا. Xari o n taxu o nan digamu o do me naxani. O yi ga kebe koni français ti dialogue. Ma ke ayi ti الحوار. To n taxu o nan digamu o do me naxani. Sahih. I wa sagene xadi wa tini, حرية الأديان. Ti dinanun poraxu. Mana o n taxu kebe gin ke maxan dinan di na koni ti horaxunŋa. Kibe gan ka maxan dinan da na ko ti horaxunŋa. Yani wa kertini, i wa tini الحوار بين الأديان. طبعا، sasa الحوار بين الأديان، nonu hilliyan. Ho hanan ni kandan xaxay kebe tuwanun po gabe gara dema na tiga xaxa. Hillandi kebe a be xuntenŋani lenki dar sunna kenya kamma. Kannan tirenne, masalan, خادم الحرمين الشريفين الملك عبد الله بن عبد العزيز، حفظه الله ومتعه بلباس الصحة والعافية. A da حوار dabari بين الأديان. Ay gonya مملكة العربية السعودية، ay gonya إسبانيا، مدريد، ay gonunya dingiranun tana xaxa. إذن خادم الحرمين الشريفين a da ken dabari nanti dina dunkonunŋa, i nan taxu i na xiwarun dabari, i nan digamu me danganin xa maqsudu na kenga kannan xaxa ya, ke toxo bure be ga da ro silaminun kamma na koy sere kallen dina ɲeni, a na hami soronŋa nanti kempe. Hillandi a na ɲa kille na soron xiri katta silamaxun. إذن a ken maqsudun ni ke yi. Ulama al ajilla, tuwano ano kubenu kallan kengani i ga ke demana. Taban tuwanu ɲugonano i dunganten tati har ke yimme ya. Sahih. Walakin kebe ha kene ke tuwanu mpo gabe da ke dema, a kenga da riti tinganne be nan taxu nan digamu. Amma hillandin ni kannan xaxa yi, i kunga ɲana, Yahudu do Nasara ga ɲana kebe, الحوار بين الأديان, I xalle ke manan ni kannan xaxay addiaya, na xirinde ɲa kati xallen ŋa, na publicité ɲa kati xallen ŋa. O dinan na kundo, o dinan na kundo, o dinan na kundo. Kudo i na soron cankindi, kudo kubenu ga maro silamaxun di, i ni kane kutu, kubenu ga ro silamaxun di, i na koyi ya nanti dina tanano ŋa, kebe ga n pasonte silamaxun ŋa, ga new kati silamaxun ŋa, al-hurriya, liberté, yani, horaxun ŋa di dinante silamaxun ŋa. Idan i kun xallen ni kannan xaxay, na soron kane kutu. Na sabu ɲa yala war nan ken pakarandi nanti kuwa soron kanden munda. Tun kanti waddu law takfurun. I kun ɲimme na teya, ku benu ga silamaxu, har kun ga ɲi ɲana kafire, har a ga i na teya, har a ga ɲi kafirnaxunu xoy moxo. Sere be na tangana an nan kaye kafiraxun di, yala ken ŋa ken xilli kata an ga tonŋu kebe kamma, nan de ma ken kamma, nan cabatinda kamma, abadan. Idan, kebe hakene ke idan ke hiwaru manan peti ke tun kan ti xaxa di. ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا. Inta gilli ga xa gajanna, mi ganda xa sagandi baka xa dina ke maxa, gellinda katina dabari. Xa i ga ma katina xa sagandi baka xa dina ke maxa, xa gajaŋen xa inta ken toxono. Har lenki no gajanna ŋa seda. Har Alla ma mini di wo gajanna di. Yani pétrole do hoy ken nan xora, har Alla ma mini di wo gajanna di. Fa handa Arab jamanu ku yogonu lixe be gi kamma har mini jin noxondi. Ti Yahudu do Nasara gajaŋen ŋa. Idan maxa simma andi a ɲaana saxe habeya. Mangana bugandi na kene nan kahiya, i wa n gajaŋen toxono, n xa nan toxandi na ke a kamma, tun ka ɲanda ko, ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا. ولكن هل يستطيعون؟ Yali rawa katini abadan. Ma yemme be Alla gana garama jigaxun kine, i na ken ɲa sagandini. Ken ga he i ra nta katini na yembane sagandi baki i dinan maxa. Amma waxati su i na tanne an na ɲime ɲe. I ga ho ko nan dangana suni gare ɲe. Na ta suge ya Nasara ngan xilla an na ɲime Nasara ŋa. Yahudu ngan xilla an na ɲime Yahudu ŋa. Illa kapana ngan xilla na ta suge an na ɲame ŋa. Ko Allah subhanahu wa ta'ala ga ra ko Suratul Nisa di moxon be. ودوا لو تكفرون كما كفروا فتكونون سواء. I na te hara xa ga ɲi kafirnaxunu, ko i xa ga kafirnaxu moxon be a xa na ɲa baane ŋa. Idan, ke ya ni na tanga, ya xarallan ni ke ya, i muru hon ni ke ya, ya xarxerendi hon ni ke ya, i ga ho ko nan dangani, kalamun ma'sul, digame a na be dexente ŋa ti yage ŋa, xa xa ke ɲaana ŋa na ke. Sahih. Idan, intabe, an moxonto, har lenki i daga moxon ni ke ya. I na tanni kannan xaxa i nan jankindi. An moxontiya. Sahih. Bidangumen xa na tanni kannan xaxa, soron nan maxa ro sunnan din kay ye bidiyan. Daiman ken ɲa moxa hay kene. Idan jahilaxunnun konu kille ɲugani ke. Soro benu ga ro dinan di, i ga kun cagandini moxon be. Ku benu ga ma ro, i ga killen kutini kane i maxa ro. Fare alayhi salatu wassalam, a ken di so ga da mani ɲa, a da xirinde ɲa katta Alla killen ŋa. Ay Alla da ɲamari nan ta na ken ɲa ɲa, ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة. Tun kamma tan xirindi bana sagana xirinde ɲa moxonu ɲa koye, xirinde ɲa kam moxo. Sahih, بالحكمة والموعظة الحسنة, sikandi وجادلهم بالتي هي أحسن. Sahih, idan, kebe gani xirinden cagunun cikkiya, da daga moxonun cikkiya, tun kan cage na ken xaxa koni. Idan, onu anu hanu ne ke ayi an moxonto, i ga hoho ɲana lenki, awre ni gan cagandini bakandi nan maxa moxon be ada. I do digan parampare sugarni. Haxatu ni na tandangani silamin cuga ɲoxo an ke moxo an ke faminten danga kunda nga kundo. An xa gana marseti ken ŋa lagarundi kannan xaxay. E kunciroyende hame keni kannan xaxa an nan ka hiye xalle ke noxondi. An ke la marseni ti ken ŋa janka hame ŋi ke maxa suga ɲoxoy ko moxo ke ca suɲe silami. Taba na suga ɲoxo an ke moxo ke ke ka hiya kahiraxundi. Diga hamen po de pen pay kay. Idan sabatandi nan kamma. Ken palle warno unwanu tanadi mawaddatul kuffar, kafirnun ŋa kun xanuyen ŋa. Sahih. Onda ti i xanu, i bisen ŋa afan muwalatul kuffar, kafirnun ŋa i bisen ŋa. Koni muwalat ke afan, kafirnun ŋa i bisallen maxu. Sahih. Jahilaxundun konun ŋa, i da mani ɲa, i da kafirunun xoni, i da kafirunun xanu, nan cage na kafiraxun xanu. Sahih, mawaddatul kuffar wal kufur. Kafirunun ŋa i di xanu, nan cage na kafiraxun xanu, nxa silamaxu i da ken xoni, nan cage na silaminun xoni. Ken jahilaxundun konu, qadiman wa hadithan, i daga moxo ɲani ka Yahudu ndo Nasara ndo illa kapana. Muhammad bin Abdul Wahhab Tamimi a ti, 120، 122. Mawaddatuhum, i kun xanuyen ŋa konu, jahilaxundun konun ŋa. Al kufra, kafiraxun ŋa, kafiraxu ke mime me a xanuyen ni. Sahih, i da kafiraxu ke xanuwa. Nda ŋari kote go ya, sere kafu ɲugo, balo katta na ga digame konni. A ti balo ke, i ke da balo ɲi mimi me a xanu. Sere tugana, sere nti ta, i tugano, i da balo ke me a xanu, ken ɲa n cigi, i ga gaɲe, mi ga rini kiɲe ke daraja xore, journaliste nu ga i na tirindi. Idan a ga na ken ga da balo ɲi mimi me a xanu nan kiɲe ken degere de. An ken silami xa xa n xa ma ɲaana, an nan silama o ke xanu, xanu en ken paxen pam, manga da tuwaxun munda, an xa ɲa tuwana ke dina noxon da, an ga soron xilli kattey. War na an ga ma golle ke me a xanu, golle so an ga di duna da, an ga na xaranŋunda na ɲa, fo kan na xaranŋunde ke me a xanu, ken ga hanga wana. An ga na jagunda na ɲa, fo kan na jagunde ke me a xanu, ken ga hanga wana. An ga na golle so, amma ngar kubenu ga na daga gollin binnen do ŋa i ga ma xanu, hari nde kitte wucinne wa hittana nan daga hata mullenga dingira be. Idan golle so an ga i manna i me a xanu, ken ga hallanta daga na kana, hallanta dumena di, anta uruge kittadi. Idan i kun xa ga i da mani ɲa, i da kafiraxu ke me a xanu. Sahih. Golle so an ga na xanu, ken ɲa n ciga an ga ɲaana mo, tunkanti kam moxo, Banu Israila xibaaren di ga ra gumbullen men ko ho Alla yi, wa ushribu fi qulubihim al-ijl. Yari da gumbullen me ke a mini wa? La, gumbullen men xanuyen ŋa ken cabati sondo men de a xo i ga da miniya. Idan ho ha an ga ma xanu maxa ɲimme tampindi. Xa hanji bidangumu kubenu ga batara ɲir dundu hoynu ŋa. I kille ke xanunte ɲani maxa. An ga na kate mi ga toxo sarlene. Warni kille ke ga munda moxon be. I xirtu ku kumpe mana an kati kunga taxa kampi me. Idan, mawaddatuhum, i kun xanuyen ŋa, al kufra, kafiraxun ŋa. Ken bane xa nta xoto de, wal kafirina, a do kafirinu. Kafiraxu ke me da ken xanu, ken taxa xoto. Sere so an ga ɲa kafiri, har duna musiba ŋa na i da naxa i wa n xanna. An ga ɲa kafiri ŋa, gajaŋe ke so a ɲemene. An ɲa kafiri xoy moxo i da n xanu. A kamelu ŋa i ga nan di naxa an ga ti tawhidin ta i da n xoni. Sahih. Tunkanti tara kathiran minhum yatawallawna alladhina kafaru. An ga gabe ŋa lidi, i wa bisini yemmun ŋa, kubenu i ga kafirnaxu, Yahudu do Nasara xoni, Banu Israil. Amma o ku muminunu, sahih, yani kudo hum maxa daga wa du jakkino, wa jikko wa gelli muminunu. Tunkanti, ya ayyuha alladhina amanu la tattakhidhu al-yahuda wan-nasara awliya, ba'duhum awliya'u ba'd, wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum aidan. Idan, kebe hakene ke al-muwalat. Sahih, kafirnun bi sana lemmaxu, i wa tini al-muwalat wal-bara. An da ligana al-wala'u wal-bara'u. Bisinda lemmaxu a do bare. Tawhidi ɲammen nan xana al-wala'u, bisinda lemmaxu ɲa ko dangani muminin. Al-bara'u, an xana bare ɲa kan nan xaxay kafirun. Al-wala wal-bara, ke a gelli babu xore ayi o dinan noxon. Amma gana ɲa islami misalle manni kahirnu ɲe. Baka heti. A barinten na baki men silaminu ɲe. Yala anta hata jini jaranden po sirenga. Sahih. Tunkan do hata imme nan to maxa i ɲa bi sallemmuya. Walakin haxatinu gono arni an ga kanniya. Walla yigo a ɲana. Yala ge manna bangandi sellanga. Nan dandini ba, an ŋi munda walla ken xawra na ɲi ay gonna xote ngan condo menga. Yala ken ga gemme xabana ɲana. Haxatina wa ɲana. Ay hari gana tanna kafira xundi ga men koni. Madama i ga ra ne ka, Allah subhanahu wa ta'ala ti ken ga gemme. Illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Idan a wa ɲaana haxatunu an ga taxe be di manna ken ɲa, manna koyiya, nanti Ibise ken ɲa nan condomen ŋa, N xa maxa ɲimme tampindi. An da ɲa an ga kisini masiba ŋa moxon be, an ga tangeni toora ŋa moxon be, n xa n tondomi ŋa i xonnaaxun po xalasinte ɲaana no ŋa, xonta ke an da ɲa dingira be. Tunkanti, لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقاة. Ali Imran. Sahih. Idan ke be hay kene ke من أعظم الواجبات في الإسلام. A gelli wajibinun po xor xoren ŋa silamaxun di, an na silaminu ɲambi sallimman ŋa, an na n bari kafirinu ŋa. Sheikhul Islam Muhammad bin Abdul Wahhab Tamimi, a kitaben di Nawaqidul Islam, wala risala di Nawaqidul Islam, a da ken ɲa yi boy, na kafirinu dinan xanu, ni menu xanu, ni ɲa bi sallemmo ya, ke a gelli ho ŋa hube ga seren silamaxun ponon. Sahih. Idan ken palle kutte ke be hay kene rindi. Sahih. A kutten toxo mani me ya? 123, 124, 125, 126, 127, 128. Ma kutte ma toxo ke ay? Hinu mani me? Tummu wa? Tummu, hinu tummi. Unwanu bane ku dangana awa sene, اعتمادهم على الخرافات. Jahila gundun koni tugante ɲi kannan kaxa kamma. Ken ni gari dabarinten bane ya. I menu gari dabarinten. Sahih. Idan a ga na linganda ke su ɲa unwanu ŋa kutum mi dangani. I tuga inna kannan kaxa kamma, i biren noxondi. I gollini ti kannan kaxa, i saxunten na ti kannan kaxa, ken ni gari dabarinten bane. Sahih. Idan yere be hay kene ke Muhammad ibn Abdul Wahhab Tamimi, a da kutum mi surtini ka huma me, walakin o kuy degene bane bane. Sahih. Idan الثانية، الثالثة de. صحيح. 123. 123. Ken ni kannan kaxayi العيافة. Sahih. العيافة mani yelingirnde. Sahih. Yelingirnde, mana yelinkatande. Ke ga be hay kene ke, ke ni jikku ɲugo ay fare alayhi salatu wassalam, a di soxi ke di. Iyafa ni kannan kaxayi زجر الطير, na زجر الطير, na yelinŋe ŋa na ken kata. An ga na ri yelinŋe ŋa, an na girindi na kata. فإن طار يمينا تفاءلت، وإن طار شمالا تشاءمت. An ga na ra, an ga na girindi, gella an da daga dan tayen banŋe ɲa, an na ti n pay daga na haju ke be xeeri ɲeni. Misale da n pay da yaxare a mundu, an na ti xeeri ɲeni. An ga na girindi an da daga dan nogen banŋe ŋa, an na ti haju be an ga de xeeri nta di jamu nta di. An na toxono ŋa. Watini ke da زجر الطير. وكذلك التفاؤل بأسمائها، awa ken ɲa moxo di, yelinŋun toxonun xaxa, iwa ken xaxa ɲaana du dangani, xeerin taxumance walla bonen taxumance. Masalan, an daga nta an do kan yelinŋe ŋemu, a toxon ni kannan xaxay. Gella gane toxonu benu i maxa toxo suru ɲaga ken yelinŋe, a na ti ken xeeri ɲa. Gane toxo bure ɲaga ken yelinŋe, a na ti a ma ɲa. وأصواتها, a do a xannun xaxa. Yelinŋu benu xannu ŋa ni xeeri ɲi maxa. Gella an da ku ɲa xanne mugu, a na ti mani xeeri ɲeni. Yelinŋu benu ga ni hoburu ɲa maxa, ga na ku ɲa xanne mugu, a na ti bone ɲeni hi ke. وممرها, a do yelinŋe ke dangi dingiranun xaxay. Yelinŋe be ga na dangi, ke yelin paso an dangi, xeeri ɲeni ke, ke yelin paso an dangi, bone ɲeni an nan cage. ومساقطها, a do a tugi dingiranun xaxay. Yelinŋe be ga na tugan kane, gella ga na ɲi yelin paso be ga ti xeeri ɲaana kundi, a na ti ke ni xeeri ɲa, ke yelinŋe a li tugi kane. Yelin pasonu benu ga ti hoburu ɲani, ku ɲa ga na tuga kane, a na ti bone ɲaana, a na sabi. Watini ke da زجر الطير. Watini العيافة, yelingirinde, yelinkatande. Sahih. Amma koy xawiyaxu be go ku maxa, jahilaxun paxati ŋa ŋa tu har ken may ku maxa. Saso ku xallun ta girindini, kun daga na saxunte ɲa hay. A jonkoyinten na minni. A jonkoyinten ŋa ne dingira be ya. I na ti tangana, masala an ga na terne, i na ti tan nan daga ta jonkoyinten ga na dingira be, an nan daga do yere. Sahih. Sere be ga na daga misale do ko hayere moxon be, hankitte bambugu. Jiɲana no. An ga na daga an ga na ɲa jonkoyinten ga yere ɲexa. Debe xanto ku bambugu gede. An daga na kamo. Ha? An nan xawa da ji ke a di kita ke, man xeeri, ma tan xeeri na no ɲi. An ke daga na ka ɲa ko ɲa kita de. Ha? Duntenŋe da tinda, ti ga daga na terranŋa, i ma tin daga katta sere goya. I ga daga tin daga seliŋen pay, ti ji ga nta duyen kono haxati. Haxati a di ji ga nta yen kono. Ma hanken ga nta di. Hanken ga na di. Daga jilla ke ke yanna muɲino. Hanken ga da yon kene. Ma ke a di. A ti ga daga i da ni seliŋe ke, a jonkoyinten ŋa katta dingira ke. I ga ri ga ra ma on kara ta tin daga no. A i ti ken ta da yeren ke. Awa, tanga ma daga no ŋa su. I war nan dan taxiya. An taxeri ki tamman nan daga no ɲi. A i ti ken ta da yeren. I ko ni na mun dan daga. Ta tanga na daga su. I ri nan dan taxiya. A kama ngir nan daga no ŋa na mobili num mara na bitigi num mara na kanun taga ne ta num taga. A ga ta ma daga no ko be. A ga daga do su ni gille. Ha? Masalan, Gambia, n ci mandi jinna ken ken na ɲeri wa. Ay, an ga na a jonkoyinten ŋa ken ken na ɲeri. Docteur de la te ŋa me ken di men. Wa na ŋa ne donga ŋa lo na ŋu ŋa ni. Idan, ke ba ha ken ke ken diga me ta na. Idan, jahila hundun ko nu ɲi xatanam, i xannu, i toxonu, i dangi dingaron, i tugi dingaron. Sasa ku jahilu kurumba ko kunda ko tana ka hay, i saxunte daga hay, a jonkoyinten ŋa no kube, ta xeeri nere ni. I watini ka dali ya yafa, yelin xatandi. Sahih. Idan, ke faren di soxe alayhi salatu wassalam, hi be ga na ra ŋa tuga na dabari. Sahih. Gella ga na ɲa ŋa na sikka sikka istikhara dabari, istikhara na ra ka muhille, duwa ŋe ŋa no ŋa. Allahumma inna astakhiruka bi ilmika, na wara la gareni. Allah ga nta ko ni son ga kanne na ŋa ra ka muhille sallini. Sora su ga linŋa nda xara, aya su ga linŋa nda xara. A na ra ka muhille salli, an na duwa ŋe ke ko na, an na duwa ŋe ke ko na nduguta. Gella ŋa na wakile hibe ka manta ku ŋa lanta wukuloni ŋa lanta jinna ŋa hontan pentana hondi kitte kinna ŋa ta hoho. An ga na wakile hibe kamma, an xeerindi ke ɲa, an ga ma wakile ho kamma, dunteŋe hanna sawara, a ga na kebe ko nan daŋa nan nan tuge ke kamma, Allah wa xa su gemundini sawaba. Watin ke da istikhara. Sahih. Walakin dunteŋe ke haqaralla ŋa ma ɲa, amana bedina di dunteŋe ke nda kebe ko an na wutu de. Mana haqaralla ke do tonŋu ga na tintanda. Nxa ke n ga ra kebe ko a ga na ɲa ga ma mina ɲonkindi xa. A ga ma me sawar na ŋa an xallen ko, na an xallen ko, na an ga na wakila ɲimme xalle ke a kamma, ke ɲa ni sawaba ŋa. An ga wakilo ho kamma tuge ti ke. Sahih. To ano ɲugonu ti gelle har sa sikka ŋa na ra ŋa ga i ta Allah wa sagene istikhara ŋa xa. Idan istikhara ni ke a ɲa na kiyen da a ɲa na wurun. Sahih. An ga yaxare yaxini, an ga mundan daga nuxu sikkan dan kitan, xa sikkan ga na ri hibe da, an ga ma kande hibane me kamma. Nxa an ga kile ŋa da sinu xumbane, ke ma jare istikhara. An ga kilante ɲani daga. Sahih. Idan, ke faren di soxe alayhi salatu wassalam, kebe hay kene ke a da killen ŋa, a da ken texe, texenden ken pan. I watini ke a da al-iyafatu mani yelin xatande. Ay gonnati yelin girinde. الرابعة والعشرون بعد الثلاثمية. Ma ke ɲa heti. 124. Ma ke a he. 124. الطرق. Sahih. الطرق ken ni ramulin katte, walla laturun katte, walla manjaren canxinde. I watini ke a da at-tarqu. At-tarqu ni kan nan xaxaye al-khattu, yukhattu bil ardi. Xirinde yani i ga xirini ti ŋuɲen ŋa. Wa yusammunahu khatta ar-ramli, i wa xilli nanti ramlin khattu. Sahih. Idan, ke ga be haya kene ke at-tarqu ramli, kena montalibo ɲantini ar-raml. Sahih. Ado ulama'ul falak, falakiyuna nun xatini ar-raml. Amma bambarnu, yani, doma gumu, o ga na ti bambarnu, mana kebe ga nta tini wa gollini to Qur'ane. Farqun ni kannan xa, an ga ti su ni baane ɲa, aqidan banŋen ŋa. Xa hibenu ga ti wa gollin ti Qur'ana ŋa, o na kun toxon xiri nanti molin talibo. Ku benu ga ti ay kun ta gollin ti Qur'ana, i kun ni tunun do tanun do mana mana ndiga benu ki maxa. O na ti kuda doma gume, a ra ɲaana soninke ŋa, a ra ɲaana hulane ŋa, a ra ɲaana bambaran. Idan o na ti bambarnu ɲimmen di, ɲimmen di, ken ni wayi. Telenŋoyen tanani ken. Ma ke ay ti. Idan i farqun ni ke ay. Kebe ga tini i na Qur'ana ŋa yan do honu ɲokonni. A no ne ŋa ne ho ha toxo ɲeni mon talibi. Kebe ga ti ke Qur'ana here, ho tanani ke maxa i konni. Ken toxo ɲani nanti mani doma gume. Sahih. Idan, i wa tini ken da arraml. Mon talibu ŋa tini arraml. Falakiyuna ŋa tini arraml. Sahih, ulama ul falak. Nxa, ku benu doma gumu, ku ŋa tini laturu. Doma gumu ŋa tini laturu. Sahih, laturu ken xawa bambaran xannen ŋa. Laturu ken na bambaran xannen ŋa. Idan, kebe hay kene ke ya arraml. Ay gonun daga nanti dalilu ŋi kum maxa nanti ke siren ɲa. Hada sahante kebe ga ra Abu Dawud da tanandi. Muawiyata ibn al-Hakam Sulami. Hada sahanten ŋa a ga ri misiden di. I wa sallin faren palle alayhi salatu wassalam. Sere tirigiso. Sere ga tirigiso a kan ti yarhamukallah. Sahabanun da haydi ya ganga. A ti iyayi ma karan karan ya ganga. Manna ga hayndi ni kati ya kun. Yani qissa ke gillenni. A ti fare alayhi salatu wassalam ma xara moxo ŋar ko a moxo a ma hiren penti a mi lo a mi woho. A di xirani taxundi sallen noxo subhanallah konno Qur'anan xaranŋe kabare kiyani. Seren digamen ta gemma noxonde. Kan palle Muawiya ibn al-Hakam a ga da faren jukun cure ŋari. A da, yani a da Qur'an kita tirindinten dangani. A sabo tirindinten da daiman xaranŋano nan xawana soron cagondi duya. A jube gane maxa ira ga konnan danga. A faren tirindi, a faren tirindi. Maga kiɲa ayi nanti, wa minna rijalun yakhuttun. Soro wodi kunŋa, i wa xirinden dabarni, wa ramulin dabarni. Ke faren ti alayhi salatu wassalam, kana nabiyyun min al-anbiya'i yakhuttu. Faman wafaqa khattahu fadaka. A ti annabi ɲimme go ɲuno gella annabi ɲimmu ŋa ken ɲi xirindi. Sere be xirinden do ken xalle ŋa na me maxa gemu, ken bire ŋa a wa tay. Ke annabi ɲimme ni kannan xaxay awalan hankan daga nanti Idris wani. Hillandi go mon ti la Ibrahim wani. Sahih, a ga ti inni saqim, ta da xirinde ka da ken ɲa dabari. Idan, fare alayhi salatu wassalam, a ti annabi ɲimme go ɲino ŋa ɲi xirindi. Xa annabi ɲimme ke ɲi xirindi ti kannan xaxay, tagumanci ani ke ŋa Alla ga da ɲa dangani. Kayfi ani ke ŋa ayatun min ayatillah, wa mu'jiza. Kayfi ani ke ŋa Alla ga da ɲa ke ŋa annabi ɲimme da, a ga na la hina hibe yaxentu, a wa fare alayhi salatu wassalam, da la hina hibe yaxentu, a na Alla ɲa gana. Makka he, tun kanna Jibrilu xi katte, walla na ŋarnde ilhamu ŋa. Idan, ke annabi ɲimme xa xallen ni kannan xaxa tun kanda tuyindi xirinde ɲa. Xo a ga da Isa alayhi salatu wassalam ga ra tuyindi jarande ŋa moxon be. A na masahinden ɲa, a kama na bari baka wattu ŋa, wattu ku benu la saminten ga ni. Xo a ga da Musa tuyindi moxon be, a na dokon pitta, dokon ŋa na hitte mani. A na ɲa hitanayi. Baki a yeti, a na ɲa samaqqe ŋa. Idan ke annabi ɲimme xa tun kanda tuyindi kayfi ani ke ŋa duran poye. Kayfi ani Alla ga da kine, a ga na la hibe ya ga mugandini. Ya ga munduna, a na ken xirinde dabari. Amma a ga be ke ɲa maxa kini, aw maton ŋa nanti suna dabari. La, a ma kina maton cuya. Idan, ke faren di ke annabi ɲimme ɲa dabarini, xa ke annabi ɲimme may doma gumey, jinna gume ma ɲi, hilla kapana ma ɲi, ken ta annabi ɲimmun noxondi. Kayfi ani ke ŋa Alla ga da kine gelli kayfinun ŋa. A xo xason ga boxe faren da yala ŋa tini ken ni doma guma ku do hotanayi. La, kayfi ani ke ŋa Alla ga da ken kine. Idan ke annabi ɲimme xa kayfi ani Alla ga da kine. Ken palle ke faren da laqqen cutu pew, a ti sere be, faman wafaqa khattahu fadhaka. Sere be xirinden do ken xallen ŋa na maxa gemu na ɲa baane, a kamanŋa a wa ti ken ŋa, mana a da sawaban kita. Ma ke a heti. Idan yere be ha kene ke faren do illandi ila mustahil. A da illande ɲa katta way ho ke be ga nta ɲaana. Ko xallen do ken na maxa gemu. Abadan. Warni ken ni ko Alla ga da kine. Idan sasa be hay kene ke ya, maxa ɲime tambini ho ga tini wa xirinden dabarini. Kene hadi a sahante ɲen xa faren da sutuno ŋa warna a ti ke be xallen ŋa na maxa gemu. O, a na maxa gemu kan moxo. Man kono dangana, ɲa ɲaana kunda, ɲa ɲaana kunda, ɲa ɲaana kunda, ken maxa kono dangani. Idan na koy nanti ke gollara ken cutunte ɲen gari durani to ŋunte. Sahih? Idan i ga ke be ɲaana dallen ŋa, kuwona tini da kine wura kundu kundo kundi. Kesu i ga mundana ɲaxe kande ɲimme i da Allah. Amma ramal ani kannan xaxaya. Kuwa setundini, kuwa yanqandini. Ho deppen ni kannan xaxa gelli sino mani me kanen di. O da koni kitab tawhidin sharhun di. I na xiru kuwa dabarini aran killu naxati ti jonŋen ŋa. I ga ni dabari ti jonŋen ŋa, i na aran kille su jate hillo, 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 hillo. A ga na ɲi, a su ga na ɲi hillo, hillo, a joni ma bugadi. An ga daga na kebe, i na ti xeeri ɲen. Joni ŋa na bugadi, i na ti xeeri nta di. Masala, an ga da yaxare a yaxi, i da xiru, xiru ku dabari, i nti jatene nde xirini. I ni xiri xirinu kundu ɲa, aran killu naxati, i na ke ɲa dabarini. I ni jate hillo, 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 hillo. A ga ma ɲa joni su, i na ti ke yaxare xeeri ɲa na di. An da ɲa joni ga na ŋara di, bane ŋara di su, hillandi ma kite ken ŋa, i na tan na maxa yaxan xeeri nta di, ke na ho deppen. Sahih, o ku xallu ku ho gabe na ke a kamma. I ga du doxonde do tu ke do diaxa tontoye ke be a do hube tana ken nan xalisunu ɲige kille ɲe. Na koy do jinna ɲa hay diga amno walli yaxen fay jinna ɲa yaxen ta fo ya. Hay mirna tan xalisunu ku yi gana moxon be. Ma ke a he, ke a no xallu ku ho gabe ma. A modi nda do magumen da ko. Amma a hillandi ŋa no. Ulamaul falak ay maxa, idan ramlu gumu ɲimi me haqiqan ni ken ŋa. Duran jate a ni maxa. Sahih, burujunun ni, i ti burujunun ni 12. Yani xaso ɲanka killu, 12. Sahih, i ti burujunu ŋa ni 12 ay, idan i kun xaxa jate go maxa, ken ŋa 12 ay. Shakilunu ŋi maxa, niqatunun xa i maxa. Ummahatunu ŋi maxa, banatunu ŋi maxa, baninanu ŋi maxa, zawjatunun xa i maxa. Sahih, idan i kun xallen ni kannan xaxa, an ga na ri i na tan nan toxon ko. An ga nan toxon ko, i nan toxo ke rakmun bugandi, i na hindin bugandi. Masalan, nke toxon ni Muhammad. Idan mimu ŋa n xawa haqqe be, i na ken bugandi. Haw ŋa n xawa haqqe be, mimunu hilli ŋa n xawa haqqe be ya, i na ken bugandi. Dali ŋa n xawa haqqe be, i na ken bugandi. Sahih? Idan i na wasati ke ya. I ga nin toxo ke i hindin bugandi biran be, ken biren ŋa i na ken duran caxa. Idan ken ni duran jate maxa warni i ga nan toxo ke hindinu ku bugandi, i ni kappa me, i ndi kahuma me, i damani me bugandi, i nda haqqe be bugandi, i na ken caxa warni i kun jate ke noxondi, xeerin ni ke, bonen ni ke, ke ni ke, ke ni ke, ken cu jate ŋe maxa. Masalan, tummu ni ke ay, kabu ni ke ay, 12 ni ke ay, 13 ni ke ay, ken dura ntuwaxu ŋi maxa. A ga na nke toxo ke hindi ŋa na gemu, misale di 12 ay, walla gemu kabu ay, misali nda ɲa hay kene. Sahih, walla gemu kame do hay sasa, i na sasa ke toxo be hay kene ke ku kamannu, on xawanna ku hinɲaxe munde ramulu niti ke ɲammoxo ay. Sahih, daiman nta mundana koni, ko i ga ɲaana moxo be, ko maxa la same a ga daga na dabari. Ŋa hera ɲaana ta, kudo na tintondi katta ga hakirungu. Wani la same ɲaana di lenki, an ga konni watini, a ɲeme. Ken palle i na mani ɲa, i ga na ke rakimu kita, i na xiru ku naxati dabari. I na xiru ku naxati dabari. Xiri, yani, killu naxati. I na xiri, xiri, xiri da i nta jateni. I na saga xiri, xiri da ga na i nta jateni. I na saga xiri, xiri da i nta jateni. I na saga xiri, xiri da i nta jateni. A ɲa mani me, killu naxati. Kille hana ŋa i na ken jate hillo, hillo, hillo. A ga na gemu haqqe be, i na ke rakimu bugandi, i na sa. Hilli hillandi i na ken xa raqimun bugandi i na sa, sikkandi i na raqimun bugandi i na sa, naxatandi i na raqimun bugandi i na sa, ken paxati i na raqimunu ku kahuma me, nda raqimunu ku kahuma me, kille go maxa jaate go me, watina al ummahat i na saje katta kunŋa. Ken palle i na haya gan xawa ɲa moxo be di. Ikhwani, fataran kille ani. Killi ɲana ma heti. Ken palle kita i na xibaarun do ɲoŋa ŋa, an xeeri ɲana ke di, an xeeri nta ke di, an na ɲana kundo, an ɲana banne ɲi, an ɲana miskine ɲi, an na kundo, jaate ɲana gi maxa no. Sahih, nta munda na su ko na ga dangani, kudo sere maxa ri daga Allah sami aga. Roba ma kunta dabarin ka sere gora ɲini, awa kase nugu terin kana ligi xore wa walla wa hale ga atini wa isayin. To ken cabu da ŋa wa seneti ke haqqe ya, na maxa su détail. Walakin i na tu haqiqa sunno gumu ŋa tu i maxa simma nan tonta to watu, nka killi haramun ti ani gare ga ni gadi. Jatu jatu mbane ani. Idan kena a killi hillandi ŋa, tu nta di, ta nta di, jatu jatu ɲeni xaranŋe go ana gano ŋa tani. An ga ko hana ni ka an ga abrajunu ko xarana. An ga ni xara biranbe, ken palle an na shakilun xara, an ga na shakilun xara biranbe, na niqatunun xara, an ga na niqatunun xara, ken palle an na ri, a ga taxandini katta naxatu ke be ya. Hoy maxa watini, hoynu naxata, an na sage katta kunŋa. Idan ken palle kita, i jatu jatu ŋa do, honu xallen nen, honu xallu, koten ni honne. Walakin i wa baka baka meron ka xaranŋe sunta ke di. An ga tu i wa ko ni nanti ke ya Isa, bangayen kane ti kamo ziki sidi, Allahu a'lam. Ale siringiri Sini do Hindiya. Nalli do Iraqiya, nan cabati Iraq moxo siri. Ken palle nan canki katta dingiron kutten. Idan tu nta di, ta nta di, kafiri ŋa dabarni, islami ŋa dabarni. Yani ku benu ga tini islami, islami haqiqa nta ke dabarni. Dagana, dagana. Idan xaranŋe nta ke di, hoho nta ke di. Amma a faso yugano ŋa, ayanu ɲugono ana no, i watina an na salji ŋutu. An na ɲonko i xibila ŋa, a ga ɲana kotanu benu de xason noxondi. Bito tummi ken na koto surunŋa, nta bito ku tummi konni maxa. Sahih, nta bito ku tummi konni. Kudo hon maxa daga, indi ken. Idan, ken paxati ayanu ɲugono ano ŋa, an ga kun ŋa ayanu xara. An ga na kun ŋa ayanu xara, an ga tina kamanni ŋa nen ko. Ken paxati an ga ri ni ramli ke dabara, an ga na dabara nan dugita, ken paxati an na xibari. Ani tugaden bugandi ken paxati. Idan i watin ke hada ramli. Amma ku mon tan ko ki hada inta kutu, inta jat, inta tu, inta tu. Aram lun to kudanku ina xirnde ke bana ta diga do ammanu benu kinni ya ta setu. Karam li ke me jati jati, ana atahaddahum. I ga tu inin xiri téléphone ŋa na ko ni ndanga. Inta tu. Ku benu ho kuma, mati gannun kallon ka, ku benu hay wara wara kon sasa, inta tu. Iwa, ho ɲana te ga soron kallun ɲigana. Idan, bambarnun ka, a wi kun ka maxa. Amma bambarnun kallen po burendi kebe, ga tin kebe da cebi saba. Sahih, bambarnun kallen po burendi kinye, ramulin paso iwa ni watini cebi saba. Aga, laturu, iwa laturu yimmu ŋa, iwa kun taxundi. I ga na laturu kan taxundi, laturu yimmu ŋa taxu, boro iwa no, iwa tini yele woro. Boro ke be raxe, pointe ŋa no konu. I da na ŋa ken ci kor. Ibo, o maxa su moxon ko ximantiya. O maxa daga la sama gi dabarni. Idan, bambarnun kallen po burendi ke, iwa tini cebi saba. Ha? Laturu taxundi moxo iwa ni. Kun xa xallen na ke ɲa moxo a di. Amma i do ku xallun dabana, ku xallen ŋa yankana, ku xallen ŋa setti. Idan, i kun na ti laturu, modinu ndo falakiyuna na ti mani arramnu. Ay goy wa ɲana ti mani ya ɲugon xuru. Masala, i ga na ɲugon xuru ku abrajinu kani kadi. I ga na ɲugon xuru ku 12 ko ma me. O ku dan ku, ku ga ho ko nan a xalisu ɲiga xane, ku ga ho ko na do fa, ramulin tuwano ɲimme ga kebe ko ni latume. Ken bire ŋa i ni hitta. A na ti, gella ga na ɲi a xeeri ga golle ke du su, a ŋa tu ɲogomen xuron ŋa a hoyinta maɲani. Make a he, in kollo nalli do minne, i tayin banŋen. A ga na ɲi xa ga di, a xeeri ga nta golle ke du su, yani kubenu in kollo ŋarni di, i ga jonkoni ti tayin banŋen ŋa, kunna ŋa bo dinanta banun ŋa. A ga na ɲi a xeeri ga nta di su, in kollo benu garni ti i tayin banŋen ŋa, kunna loxo dinanta banen ŋa. Yani misali nde ɲa yi, ken bire ŋa ni hitta ni yaxon tonto, a na du ɲoxo wa do, a na du gingondi xoy, i ga xo a roni tarondi, anta xo dun, a hay ni jatiya. Mani me in kollan nan daga ta tayin banŋen ŋa. Mani me xa ɲa désordre ŋa yin kolla ŋa ma daga ta tayen banŋen ŋa. Ken paxati a nan xibari. A da illa ga de haqqe be n gollo ŋa daga ta tayen banŋen ŋa, yala joni di wa ma joni ti di. A na ke su jaten la. Manjaren xa ke ɲa moxo ani mani men bihi, mani men cingi. A na ta gane xeeri ɲa gane su. Ke haqqe be ga bippi, ku ɲa n gabo, joni xa maxa ŋari noxondi. A ga na xeeri ga he xa ga di joni ŋari noxondi, walla i loxo maxa kutu, a ni sanqa, a ni sanqa, a na du tontondi, a na gorojin kamba, i tu hana mana mana ŋa, hay jatene baneya. Mani men bihi. I ya gabunni wa sage joni di ma joni ti di, ken palla nan xibar, ciga koromen na ke ɲa moxo adi. Ciga korome ke be ga daba. Idan kus maniya, kuswa gelli na himugunte ɲaxen. Sahe, kuswa gelli himugunte xirini. Ay ramli ke, ku benu ga tana na Qur'an ŋa nu xara. A gelli hon kayfi ŋa wi ayanu ku noxondo, قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله. Ke yi noxondi. Kayfi ɲani. Idan ay goni kannan xaxay, i wa ɲana ti ke Qur'ana. Ke Qur'ana be ha kene ke. I na Qur'ana ŋa, i nda musafi ke wutu kundi i na ŋuɲi. I nda ŋuɲi a na ti gella ga na i xeeri ga hi ke di su. Aya hana be gi i tendi musafi ke, safa ke n kolla. Darnkara ke n kolla. Gelle arjannan xibaare ɲa gani. Walla arjanna dunkon xibaare ɲa gani. Muminun xibaare ɲa gani. Hi ke linŋi da, ga na i kun xibaare ga i ti xaxa, i mbi dunkon xibaare na li walla i mben xibaare na li. Ken paxati a ga na ŋuɲi kunda na ya hayan pay kammundi, a tayindi ke be ga no ŋa na ta linŋa walla nta linŋa. Ken ɲa na goni ga tin ta hayinde ɲa na ti Qur'ana ŋa, ho tana ke moxo ana. Ke moxo bane hakin. Masalan, da ŋuɲi والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار, da ken ɲa ni no na ta linŋa ŋa ke yaxare, an xeeri ŋa di. An da ra ŋa hadin الذين كفروا, a na ti ma katay. Yani soyi honu ɲeni. Sahih, idan i wa kusu ɲana, kusu haraminte ɲeni. Ay goni kannan xaxay قراءة الفنجان. قراءة الفنجان, hakati ŋa kama, hakati kini. Wona jondi kendo fudo na katina ɲana. Finjani ni kannan xaxaya, i ga kafe walla Lipton, i ga minni koppunu ku benu di. A faso i gontano, a dabarinte ŋa ni ti dore ŋa wa. I ga dore mbini. Ha? I ha haram parondi na ga gene dingira, laga xoto manu ku. Dore ɲana nda ire ta bakarni. Ha? Mexe heti, mana heti. Sahih, mexe heti, mana heti, beri ga heti. Dore ɲani ga dabarni. Ga be ŋa. Sahih. I wa tini ken ɲa da alfinjan, koppullen minne ke. A dori mafi. Dorillen koppu ke, i wa tini ken ɲa da alfinjan. Ken xa xaranŋen ŋa no. Amma ken xaranŋen ni kan moxo ya. Na digamen de hondi. La saka hujanu ŋi maxa i ga dabarni. Xa hujanu kuni xa funŋi. An ke ŋa na ri katte sasa, tuwaxun hi wani maxa. Masalan, i na ti sinu ɲa sahante ganay, walla ken ga he, ɲogome ɲa, de foton na no ŋa, walla ken ga he tehu ɲa na no ŋa, ke su i maxa wuren, xa ni maxa kan moxon pay katta ken. Ke tuwaxun ŋi i menu maxa, ke a ga na ɲi xeeri ɲani, ke a ga na ɲi bone ɲani, ke a ga na yaxu ɲani. Masalan, i ta ga na ɲi, misale di, tehu ɲa ŋari, yaxare ɲa ga na ri katta ŋa, a wure na kina wa ho kappay. An na hala jirandi. Ha? Ke a ga na ni ke, nta munda nan ku ba di moxo siri kudo sere marga hami. A ɲa moxon ni kan nan xaxay. Qahwa, ram batin kebe da gahwa. Qahwa ke, kaye ke. I na ken ɲa katondi ni, kaye ke faso yugo, i na ken ɲa katondi. I ga na katondi an ken nari. An ga nari, i na dabari. I ga na dabari, a ma kato nan duguta. I na kinan. I na ta an na mira an ga na minna. Ay gonu ŋa di watina an na mintunu karagi me ɲa minna. I na katondini. An na miri an ga na minna. Hinu benu ga ɲin kollan. Idan an ga minna, an ga na minni nan duguta, an ga na minna ay lante ɲa heti kunduwa. An ga na duguta minne kay, i kun ɲimme a ra ga nan. Tabana, an ga na mino mino ma battu nga toxo a di, an ga tu ke faso an ta ji ke sugunu, battu nga toxo a di. Ha? Ken paxati nga i na yonko yonko, i ga na illa na i na yonko yonko kundu. I ga na yonko kundu, madama a ga kato ke ɲa moxo di, an ga tu hono a mali na do a tete ke yi, i su nta yanqana wureran ŋa. Ku meru ga mali na tete ke ŋa, kate ke xiru man ku meru ga mali na tete ŋa, i na ku ɲa hayini. Xiru ku benu ga no ŋa. Duran foto do duran foye de, i na xiru ke hayini. A na ta ga na dalla hon payinu kunda, a ɲa na maxa sewran paso yugo ya. Idan i ga na hay, i ga na wibe me ŋari, gelli i ga na sahande ɲa ŋari, sahande ke gi kun maxa mana be, i na ɲa ken ŋa. Misale de, i ga na hube ŋari, a ga na ɲi maxa xo te hun foto ma, i na ta kamanda ŋa nan kina wo ho kappan ŋa. Walla i ga na ŋari an da ɲi maxa xo ɲogomen sewran ɲa, walla sin sewran ɲa, walla ken ŋa i da harfe ɲo i da xawu ɲa ŋari, walla i da dali ɲa ŋari, walla ken ŋa i da sinu ɲa ŋari, i na ti amanan ni ke ya. Idan i wa tini ke ya da qira'atul finjan. Amma kan nan ni xeeri ŋa, kan nan ni bone ŋa, kan nan ni ke yi, nta munda na kun koni. Ba na ba gille tan ni sere ga daga na kafen kato ndi karama ta huna yi. Na halan ciro ni. Idan i wa tini ke ya da qira'atul finjan, ke ga hankan ŋa dingiran ɲugo siri. Masalan, Maghrib yere, a do Jazair, Algérie, na wara Iraqiya, hankan ŋa kudi. Soro ŋa gilli mo jamanu ki nan daga katiya, nanti wa ŋarindini daga na ke ya. Ke a fitinan xore ni siri, qira'atul finjan, o ku Soninkara ma sanki moxo siri. Amma i kun banŋen ŋa a sankinten ni siri. Ke be go ku banŋe, i ga ma ta da hay kulalle mendi de, a da hay kiri de. I ɲa moxo no kun ga bay. Idan i wa tini ke ya da qira'atul finjan. Ay goni kan nan xa ga qira'atul kaf, degeren xaranŋe. Ikhwani, ke ya ni hon ŋa, ke be nda tunka ɲugo ɲugo ŋa ra gi kitten bahini sere wure, ɲa ga njinun bugu. Ka hinin condo men ka wayi. Sahih. An ken be a jamani muma marna ken jamani ya. A da gi kitten bahi montal be ɲa wure ta wa degeren xaranŋe. Degere ke be hakene ke qira'atul kaf, a taxandinte ɲani maxa. Doron muku ga kittin degere ke moxon be. I wa tini alwadu almuqawwas, ke be xalle ŋa na ɲi a yorin tammanŋani. Ŋa ti doron muku lesli ke kundu kittin degere ke. Wano ŋa ken xallen peti xo yorin tamma ya, a ŋa ɲina a telengonte ɲana kundu. I wa tini ken da alwadu almustaqim. Saga ken palle doron comu ku xa kundi moxo ɲani maxa. Sahih, doron mugu somu kundi moxo di. Moxo yogo ne wa tini atraf al asabi al murabba'a. An ga ɲina, an ga na doron be ke ŋari in kolla ke, an ti noxo kati kari maɲan. Wano ŋa i wa tini atraf al asabi al mustadqa. Wano ŋa ke be yorin tammanŋan. Wani wa tini atraf al asabi al makhrutiyya. Wano ŋa i wa tini atraf al asabi al arida. Kusu na doron me ke somo ko a hayini, soron doron mun commo ŋa nta bana moxon. Ken palle i na ri segeɲen xa hay, segeɲen xa taxandini. Al izfar al murabba, ke be xalle ŋa ni kati kari manga. Al izfar al arid, ke be xalle ŋa ɲini kati kare tin xa xiru guru honne. I wa tini al izfar al sadfi, al izfar al lawzi, al izfar al dayiqi. Kusuni segeɲun moxo, hadamaren mun segeɲun dabarinto ŋa ni moxon be kutu a wo ŋi maxa. Ken palle i na ri minna de, i na ri doron muku xa yi. Al ibham, doron xore ke, i na ti ken da usbu zahra. Ken palle as sababa, i na ti ken da usbu al mushtari. Wusta na xannu gan ke, i na ti usbu zuhal. Ken palle an nasr, binsur ke, i na ti ken da usbu shams. Al khinsari, bitine ke, i na ti usbu atari. Idan, kitti doron muku xa toxorante ŋi maxa, ke ɲa moxo di. Ken palle i na ri xiru benu ga kittin degeru ku noxon di. Xiru benu ga kittin degeru ku noxon di, kun xa ga taxandinten ni maxa. Xire ɲugano ŋa i na ti ken da khattul qalb. I ti ken ŋa xanu ɲa konni. Xire gano i na ti ken da khattul hayat. Xire gano i na ti ken da khattul ras. Xire gano i na ti khattul siha. Xire gano i na ti khututu zawaj. Xire ŋa yaxu ŋa be ɲa ɲana ma ga nta yaxu ga be ɲa. Xire gano i na ti khattul mal, gella ga na bure ɲa kita ma ga nta kita. Xire gano khututul hijra wa tirhal, a kama ŋa ɲana waya sana ɲaŋi ɲi, ma ga taxini batte ɲi. Xire gano i wa tini ken da khattul ihsas. Xire gano i wa tini ken da khattun nasib. Xire gano i wa tini ken da khattul hizam zahra. Ala kulli hal, xiru ku benu a ken degere ke noxon di. A su xaran, ken, a su di toxani maxa, a su di manani maxa. An xire ke ga na ɲi, a telengonte jagani maɲengenne ŋa noxon di. walla xiru tana ga barta noxondi, walla xiru tana ga tettenŋa, walla a xire ke banganten ga ni, walla ken ga a xire ke bangante ga, ke su di wurani, doromu ko xa noxondi xiru be ga, ke su di wurani maxa. Idan, i maxa ke xire a ga na ɲi a banganten ga na ɲi, xiru xiru ga nta tettenŋa, a wureni ke ya. Ke ga na ɲi a bangante ti xiru xiru ŋa tettenŋa, a wureni ke ya. Ke ga na ɲi xa ga da xiru ŋa da a noxon kutu, a wureni ke ya. A xiru ŋa miso xa, a wureni ke ya. Idan, i wa degeren xarana ke ɲa moxo. Sahih. I wa tini Alla toxon ni tankabe do kaba sahanten ŋa hadamarenmen degeren xarana. I ti warni seren fo gabe a da an ga na degeri taye ke hay. Taye ke, xiru ɲugo na degeri taye ke noxondi, i ti ken ni 16 ya. Yani baane a do segu, ken ɲamani me ya, 16. I ti noge ke xa noxondi, xiru ɲugo na no ŋa, kun cahanden moxon ni 41. Sahih, o na dugu ta xare ŋa, ŋa ken moxon koy na xa, shayatinu ni ɲani, ŋa moxon koy na xa. Idan, i ti 41 a do 16 a ɲamani me ya, tankabe do kaba Alla toxoni nu kuɲi. Ko nu ko ani garanto. Idan degere ke xaranŋen be hakene kaga ho ho ko nanda gari ɲin. Wula lingin taxundo garama jiga ko Alla bane ana. Sersu ga tini wande geren xarana garante ɲin. Dajjali ɲin. Ara do wara himuxunta konne ɲin. Idan kebe hakene ke ya ŋa jikki inta xa sere kitta ku ho de. I ɲa moxonu ŋa buga buɲen. Wallahi al-azim, sere yogo ra tini, ya law ke xaranŋundana, ay me golle ɲani nan xaso wa, ma, mani na no, ma golle abada, golle. Ma ke ay ti, walakin xaran ke noxondi o yi xarana. O yi xarana mani di, kitabu noxondi kudo ni togi konni sore danga. Walakin sere yogo ra ke ta tini wa sangana taxay, ho on taxa kulla kendi, wa tina kunda kunni wara. I men wa suti wa dabar ni kompondi. Ay ta i gono ka kumpinda munani ya. Nda o ŋara wayna ken ko zerda ti fulano no. Ya da dinge aka man kerze ti suguna nu nga ga trompan. Ho on tanke la ken nan tar fatiha te wat ni tanke na Allah raga. A ke ɲimme ho ha ma ke kompendi. Na kinta ke ɲam modi. Sahih. O nta ho konni nan ta maɲa, o yimme ga ken dabari. Abadan. Xo a ga kon moxo be, وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهاكم عنه. Idan, الطرق, a ni kannan xaxaya, ken ya ramlu, a do a nonen cusu ko mante, o ga ra ku benu ka, a do ga ma ku benu ka. A faso ga di na ken ɲa na ti, kay fille mutammi do tumman. Ramul ke faso yigo. I kayiti na banen cadi, na hillon cadi, na sikkon cadi, na naxaton cadi, ma 15. I ni gusu sande ke na daga do noxon ŋa. I ma ɲa 15. Tuwaxu ŋi maxa bane ŋureni ke ya, hillo ŋureni ke ya, sikko ŋureni ke ya, ma 15. An ke ŋa na ri na kayitunu ku ɲaxambi, i ga ni ɲaxambi, i ni sanki, i ndi sanki, do a ŋu ɲugona no, Qur'an ŋa yanun xani mene. Ko an cangana ti Qur'an, i na kun koni. I ga na kun koni na sasa tirindinde, gella misale nan daga an na yaxare yaxini, gella xeeri ga di su, walla xeeri ga nta di, n pay kayiti ŋutu, ku be ga kayiti ke noxon da ni ken ɲi. Masalan, a daga kayiti ke wutu, kabu an buga noxon ni. Yana ŋa ɲini kabun cahante ɲana di. Idan, i kun maxa i dan ken tuwaxundi, kabu ga ni xeeri ɲa, a na ta na yaxare ke yaxi. Kabu ga i ti xeeri, a na ta n daga yaxare tana yaxa maxa ke yaxi. Idan, misali nde ɲuga hakene ke, i gollundi. O n daga do kane de. Ken palle o harni 125 بعد 100, ma ke a heti, 125. Ken ni kannan xaxayi, الطيرة, ma ke a heti, nonin buraxu. Sahih, nonin buraxu, التشاؤم بالطيور والأسماء والألفاظ وغيرها. Nonin buraxu ɲa ti kanpiranto ŋa di toxono a do ken xawara. Idan, fare alayhi salatu wassalam, a da nonin burun ŋa, a da kunbexu. Masalan, an ga na i dagana, an do yeliŋe be n da gemu, an na tani ke, aliya fanni kan nan ken ni xatani gemu. Sahih, an da kanpi da do noxu be, walla an da daga do noxu be. Amma, الطيرة ken ni a tanna nonin buraxu ŋa ti yeliŋu ŋa, yeliŋe bane ga heti الطيرة, aliya fa ken ɲa na yeliŋe ɲa di. Amma الطيرة ken ta ɲa na yeliŋe bane, ko i ga tini tando yaxa bane ŋa na gemu. Ke Alla nda jarabe, a ya xon pilli bane ragay. Ke, a ken cabaren noxondi. An ke ŋa na ke ŋari tanna maka. Ya banu xa kanu, a ken ga an taxe nan na sampa. Nke Alla di nke jarabi ɲaxa bane nda ken xanta. Ke faren ti sere be ga na jarabi na a xa na lagay, a ga sabara musonne arjanna. Masala kaman pinki. Nke ma ɲa hinkinten xa ɲa yaxa banen ŋa. A ku ŋa ŋarindinti hillo, nke ŋarindinti bane ay. A xa ma hinninŋa, an ke ŋa ni nke ŋari tan na laxa ɲinto an ŋa walla ni maka. An ke ŋa linŋono, wara ni ŋa ɲin ko lallo pini du bane. Ŋa ta an ke linŋo. Walla ke ŋa xabila ɲugo i na ti tidin da gem. An na xiray. Walla an na jimmullen juxay. A ya na jimmulle juxin ke ŋa jinte juxan. Ma ke a he. Nda ŋari debe yogo, kancine di de. 93, 93. Debe yogo ɲino ŋa sere yogo yaxe ŋa pagata, pagata, pagata. A gilli teni. O ti mani xa ti da tanxulle ŋari, a xa tanxulle ŋutu, alkonfo. Ti da tanxulle ŋari, o ti ma, ti kun xose ɲeni tanxulle ŋa, lenki soxen ke maxa ɲime tanbindi, ken taxa ken dabari. I da tanxulle ŋari tendi, i ga soxo lenki sa, i xa xonco a bonno. Ken murayin kote, ma mungaye, a daga saxu kanu yedi, ti da tanxulle ŋari tendi. Arna ne aranjirondi. Ha? Musiba ɲeni ke ya. Ay gonun xa indala yaxare be ku xanŋa. Tagama wurjo ɲa ti imbi, an ga to kara mullendi watin tono imbunŋa. I ga taxa mono. Ti yaxare be kina gama do in fatina ga da wurjo ɲa ti imbe ŋa na nuxunne be a ku xandi. Tan taxa ken ko a ku. Ti yaxare be ga da wurjo ɲa ken ɲa na ken ko a ku. E ko an na lingan ken dangani imbe na nuxunne bi tan na ken kin sertanangi. Idan ke di men tana, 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 tana. Idan at-tiyara ni kan nan kaga noni burawo. Ay gono ngan noni burawo ɲana ti ho gabe ya. 126, 126. Al-kihana, gijankatte. Gijankatte ni kan nan kaga na heranun do palanun dabari na soron xibari ti himugunten. Idan gijankatte ni halo gonten. Sawan a ga ɲa, Attarku ke walla ga ɲa ho tanay, gijan kattana ni kan nan kaga sere be ga hujanun dabarni, na sababunun dabari, nanti ti kunca bon, i wa soron xibarini ti himuguntenga, fay honna dorwa, sanki honna dorwa, kena doro, kena doro, ke ani gijan katten. Xirsen ŋa tu a fati sasa, kote a ti ndangani, a ti Qur'an, a ti hillo ani, gundo, batin, a do zahir. A ti ho ŋa na sanki ŋa ta ga moxon be a ti, nti ayi, a ti na meselle liti. Ken na ni sanki hoy go sanki. A di koni a ga ra kubenu koni nti koni ho maxa ga ni golle ŋa. A da a ti, a ti na meselle ke hitta, meselle ke hitta, a nuxunne ŋa daga do noxu be. A ti i ga na daga do dori, i ga ma birante ŋari wa hure ŋalli. Allahu Akbar. A ga tu Alla wi jarabini haxatini. I daga no ŋa i da ŋari. Alla ndi jarabini wa. Meselle nuxunne xa ga do dana ku ŋa sere ko yoyni wa. Anta ho xaxay gondamme nga kubenu maxa gi harti hartini. Ti hay ho ŋa na ɲa ti gondamme nga daga na magan ci ga kaman kompon laxenga. Sahe, kusuni gijankat, arrafunu ɲenu kuya. Kusuni gijankaten none ɲugay. Walla kenge kacille, kacce kebe ge maxa tina, kacce lankannen. Kacce nga ma bane su xanne laga, yale kunga ho kittawa. Ma kacce na wara ga na ken ka tuma ga turi, xana ho kita. Idan ke kacce be hay kene ke hilla ka pempa ga haqiqa ɲen. Ti hay ho nga na ɲa ganda ga ina kacce li xannenga. Hilla ka pempa ga haqiqa ɲen. Aga anda ɲa haxatin be har sunna gum fo ga be anonga. Ngay buga setu, amme ga ɲangi dingira yogoy, a ɲi de mana sirin. Xa ga kiɲe kacce lo ranga ta ga kiɲe hilla ka penye indarno ken. Aka man fata sa. Allah yarhamu. Idan kubenu ha kene ke ya kuncu arrafunu yotni kenda al arraf tunjinde. Sanki honna doro, hay honna doro, mugu honna doro, kena doro, ku suka humante ngarno kannan kagari gijan katte kiyabi. Darjan do hoynun na kuwa. Antini ɲaga ɲana yemme nga kebe gani wasono ti kuttu a xunu nga karalenki. Ta gane duna no kusa gana gondamme ndabari maxa ɲimme tampindi ti gondamme ke maxa mbanu mani me ana ragana nka ni hanginiya maga ndaga siga kaman kompon laxenga. Koni setane di i sankindi. Sere a kamanga a kara. Ken ɲi ga na ta dangani hay honga i da hayanda ti na bugandi nda bara. Hay ho ke ga hay dingira be a daga na yere ɲi hinu a maxa gani dabari yimbe ngille yere ɲi. Ma hayana ke ga dingira be. Walla ke ŋa ma hay ho ke ga dingira be. Yimbe ngilli ma yere ɲa ga batelle gana daga. Seytaanu ngondum be wa. Ken ti segumaxu koyno, ken ni seytaanaxu ɲa koy. I ti woli ɲeni ken. A kara kara. I ti woli ɲeni ken. Sahih. Qissa timmanten ŋi maxa ga da yimbe ngirindi dingira ɲugo katta dingira ɲugo yan. Xa ɲimme a tu hinu ɲugono a di. I kamannun tuyinte na an ga ni koni, hari kamannun ŋa nta bere ne, i renmun di kisimaren ŋa tore ne tay. Dan hati su dar sunu ndo nta mun do lo sere gacce di. Ken ga qissa ken ɲa konni. A domina hay ho ŋa na yimbe ngirindi, a ga dingira be ma, a ga sere be ma ga i kompen noxon. Yimbe ɲande i batten laga. A da ga bugu do kara sui, mi ga kiɲe, i ga tindono a ti na toxono ta wayre sa. Ya ɲi ga tante ra wayre da bugandi na kiɲe. Yimben kara. A renmen daga kara Arabun kara na ɲa tuwana xoreya. Lemme ken na tanga ga ɲa xaranŋundanen xa ga ɲa mon talibe ŋa goy habe moxo. Lenko ga noxu be Alla da duna kine. Naburi xore ŋa maxa. Naburi xore ŋa maxa. A wurunu mobili di an xora. A ga wurunu mobili be di kanu benu ga maxa. I tanani. Nxa suni duna dun xalle ay de. A sere do ke ho hontarno xaburu di. Idan, i ga na ho ɲi, ndari mbe ɲa kumu gare bani ani, seytaani golle ani. Ken ta ko nanti ni Alla ko mo siru de. Koy Shafi ga ra ko mo mbe o ga na sire ŋa ra ga kampini ka mundo ŋuɲen naxa. A ga terne jin ka moxo be ŋa gilli da halle. O maxa saxa i nan tana kunda monda gollum balli Qur'anan do hadisan kamma. Inda maxa gama Alla woli ɲeni, gama maxa gama seytaani woli ɲeni. Kuni seytaani woli taxutu ɲeni kuy. Amma i wa hinu debarni, a kay finte ɲen de. Sahih. Ken palle tampil, o garno hubedi, 127, maka ayati, 127. التحاكم, kitenga إلى الطاغوت, kata ken parandangi honunga. Sahih. Taxutu ni kan nan xaxe, muradu ni kan nan xaxe yere. Taxutu ni kan nan xaxe مجاوزة الحد. مشتق من الطغيان. طغيان ni kan nan xaxe مجاوزة الحد. Nan dangi kempang. إنا لما طغى الماء حملناكم في الجارية. Idan taxutu ni kan nan xaxe من تجاوز حده, yemme be ga dangi kempang. Warna an ken nan xawa sere, an kan ken ɲaga saga an ga sere an dabarni. An na ti ke haramunten ni, an na ti ke daganten ni, Alla golle ni ken ŋa. Alla an ti ni ke haramunten ni, ke daganten ni. Alla na ke ɲaana seren da, a ya na ke girindi baka seren kamma. An ke n ga ra du kiɲa ken ŋa, an da ŋa an ken pandi. Idan na kiite ɲa katta kun xaxa ya. من حكم بغير ما أنزل الله. Sere be ga na kiiti ti ho ŋa ho ke be Alla ga ma yanqandi. فكل من حاكم إلى غير الكتاب والسنة فقد حاكم إلى الطاغوت. Sere su ga daga kiitira, i ga kiiti, ma kiiti to Qur'ana do hadisa ŋa, an to a gunna lade, an da kiitin kiɲa taxutu. Ken ga ɲa ga debe ŋa limami ɲa, ga ɲa degume ɲa, ga ɲa kundan xirse ɲa, ga ɲa hankama ɲa, ga ɲa hoho ɲa. An ga daga kiiten koni kiɲa sere, an ta kiitin to Qur'ana do hadisa ŋa, an daga kiiti taxutu noxon. Tunkante, ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا. Idan, nan daga kita القوانين الوضعية. Sasa, kullu anu benu i gi dabarni. Walla nanti dusturu ni ke, mana jamanen daga moxon ni ke, jamanen shari'an ni ke, i do Qur'ana do hadisa ŋa me ma gamu ba falani. Gari duro ɲen. Warni tunkanto nda hillo a koyoyi, kiite ŋa na ri me soxe ŋa na ri o ga sagane katta kubenu. فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول. Yani, o ga na me so hiri ta hinca gane katta koya Alla di fare. Xa kona hin cagandini katta ke ya, إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر. Mumini ke ɲa na hin cagandini katta ku ya. Idan, o wa masala lagare ŋa gelli ke kitabi barkante ya. الثامنة والعشرون بعد المئة. 125, a do masala lagare gelli مسائل الجاهلية. كراهة التزويج. صحيح. Yaxinden ŋa ken xonen ŋa, انتبهوا nusxanu hilli. Nusxana بين العيدين, sallun pilli do me naxani. Jahila hundun konu ɲi ke ka xonni. Sunxason callen do banan callen do me naxani, i may dungene yaxun ɲa ken. Yani ken ŋa gellin no ni mbura xun ɲugo ay. Sahih, i may dungene ken ŋa. Sunxason callen do banan callen do me naxani, i may dungene ken ŋa yaxun ɲa. A xoy har sa jahilu kurumbo benu ga sasa, xasu sittano ŋa inta dungene yaxun ta hukku noxondi. Ay gonon xadi xasu hillano inta dungene yaxun ta hukku noxondi. Ken na gelli jahilaxun dinan ɲi. Sere su ga na ɲa nante gerinde he jahilaxun dinan ɲi. Ko be ga linganda dabari. Seren na giri Amerika ni biyen kutu tiri roti kagume ŋa, a kunna teti yaxunta ɲana ke xaso di. Seren na giri France nan tiri roti kagume ŋa ti yaxunta ɲana. Seren na giri Espagne nan tiri roti kagume ŋa, a gana ti yaxunta ɲana. O suxawa tu ku bakken mane o iro en xayimme mane o. A gana ti tiyayi. A gana xaso xa ga ke maxa xa. Sugandi hilli sikkandintano. Imma na taxuna a ga xalle ke dugu, a daga inna bono do. Walla ken ga na kara gare me ke da na daga walla na wata na yaxi ma ke aye. Bonondinden ɲani karo kulli sa sirondinden tadi. Kota suntano ŋa duna di nanti yaxunta gemmadi. Duna kotanco a wuronda kiye. A gemme yaxun nanta hada, a gemme loyen na ɲadi. Har nanti maɲon na lo wurondo ko a na ɲana. Ken ga gabe na maɲon londini kiye ɲedi. Har jamane ke yere. Jatiginu kina maɲon dengene mani di. Kiye, kiye xulle. Makaye. Har Arabun po gabe na ken ɲa dabarni. Ay soy darondi kompe ɲedi kiye ɲedi. A sangana kayini kapalle Muhammadi wo ŋeda yankina moxon curondi na rondi. To ano ngara kebe koni koni. Har a gana tananga balle bara ken na ɲa xibari. Ha? Jatiginu ko yere kiye ɲani wurdun pintano ŋa. Kiye ke ani paga, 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 ina mobinu ili sigi karni me ina daga. Yo kunga halle ma yo ɲimme kane ina kira londi. Ha? Taban a ke da wuro so, amana beti nan do ko a wurdun kalle kama ɲa ko sutura ŋa wuro ke ga de dinan ta ke ke. Wuro ke ga mesren nin ka maksudu ni kan nan ka ga nanti ke duran ko te ma ɲon tarno. An ga gonu ŋa la ɲa ke ŋa na artene ŋa ɲen. An pay taxuna ma juma ŋuro ŋa ti. Ti juma ŋuro ŋa ya ŋen ta ɲana. Konda ken kan. O ku sare ke do xoro ke adi sere mata ma sara de ma xora de. Ka ma ga gara ke di war ni killi tele ngonte su. A buga di a kita. Yaxun ga nta gemme haxati bane be ya ken ya, yaxa ɲamun pili du bana be ga na i namuran ken. An ta gemme ɲa, i go ŋa namoyindi. Ti umra ŋa walla hiju ŋa, walla xare ŋa namoyindi, ti umra ŋa walla hijra ŋa. Walla hi a namoyindi, an ta gemme mi ga mugu namoyen noxondi ya. Xa i ga nta namoyindi, haxatin cusu ka humanten ni yaxen faxatin ɲi. Urungurane na haxatin ɲi, sunxaso na haxatin ɲi, noxun haxatin tana na haxatin ɲi. Idan har sa ke jahila wa nuxun nugun nugo, i na ta nta ta hini loyen ta ɲana, nuxun nugo i na ti ay lo, a ga na ni yaxun ga ta hi loyen ŋa ɲana. Xa yaxun ŋa ma te ma ko xa su ga ndangi, yaxun ta tapi ku noxondi. Dengero nugo i na ti ay loyen mi an ta ɲana few. Idan ke su ni jahila gundi na ɲi. ما أنزل الله بها من سلطان. A gemme o na ku buga, a mpawla nto na ku buga de a sasa. O wajibin ni ken ɲi. Yaxun ŋa gemme duna haxatin cuya. Sere be ga na ti ku xasu do ku xasu an ta gemme. Tabana xa to ku ga wahale be kitta xanjonden du ku xibaru di. Soro benu ga na wara xanjonde ga na ta ya xentar no ma. Ke xason da kiɲo garu na xanjonden da xa to ga wahale be kitta. Anni xanjono a gellanda kama linge ŋa ni lagaru ma xa ga. Warna lagaru ikina tanken da silama ko koy ni ku ŋa. I kun manu di haban ni silama ko. I kun pabanu ma yaxare kini ke xaso de abada. Allah ki kun pabanu ya ka ni. Nkeran kanjo an na kina adam paba kundu kunne kille ay. Ko ni ta kille. Oran kanjo lemine ngirima do rari a ta gani ka gumen kiniya. Ada kine ado aga habanu no kunda ngatu kunta kille. O kuma o kan paba don do ko na dangane ka. Idan, kebe hakkene ke a hatajinon cage do halla, an ga yigonu ŋalli. Boti sega an dangana a rondi, n kera ɲaxare di nga rondi no, an ke ɲere ɲaxare ni. A? N kera ɲaxare di, est-ce que n kera ɲaxare ga ɲi ŋara nan tirindi? Walla ga ɲa sunca ŋara nan tirindi? Segume ŋana ŋa no gara n ja kanjo mene. An da ngare o sage nan kanjo nan daro. Idan o na ke bugadiya pew, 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 ken nan bugadiya, yaxun ŋa ɲaana kotan cuya, duna kotan cuya, duna hakatin cuya, magante i ga na namoyen noxondi, i ga nta namoyen noxondi. Hadisa su ga maxa, tuwana su digamen ga maxa, kafun ga maxa. Kafu, a wa maxa. Yaxun ŋa ɲaana hakatin cu su kafumanten ŋa. Kotan cuni kota liŋe ɲa yi. A ga kota liŋi munde be. Kotan cuni kota liŋe ɲa yi. Kota buren ke an ga na Alla kuta kota be di ta, an ga ma tuubi. Ken koni an da, ken ma ɲa maxa kota sire. Junubu nga saxa an da kota be di, ken koni. N xa nanti ke kota ni xeerin kota ŋa ke a ni ke ken ta non. Taban kota nuganu ŋurginta me ko Arafa kota do ken xawara. N xa nanti ke a ni kota liŋe ken kota burenɲe, yanqinde ɲaana ke kota, yanqinde nta ɲaana ke kota, iramun pasli ke kota, segeɲon gutti ke kota, maɲon lono ke kota, a hallene ke kota, ke ɲaana ke kota. To a ni kuni bidiyanu ɲe. Kotan cuni kota liŋe ɲe, dalili baane li tu Qur'ana ndo hadisa nan di ke kota liŋe ti. An ga tu bare daga na kirse, kirse ke toxono ŋa, ke fare di ke ŋa. Qur'ana ŋa yan koni ta, o tagandana ŋa ra kebe ko. N ke dan ken ju taga Rabbul Alamin, a ga ra kebe ko ken koni. Ken ga nta maxa ke fare ndigamen koni, ken ga nta no giri ɲimmen. Yaxun ŋa tapi duna kotan cuya. O ba ma sere be a ga ma ɲaŋa ŋa an ke ŋa tunun xa, o ku danga me ŋa be ŋa. A ma ɲaŋi n ke men xa kanjonden noxo. Jamane ɲugo i ti sere xalle ŋa an tarno ke ɲa moxo di ga ra koni nda ŋa tirni nan kanjondi. Bito mani me, lagaru i ga jalle ma ɲi ke ay. Migin tuhuma na ti ɲa hakeni go ke, war ni go ntiya i ga nta kinniya. I ke ga noqu be i kayitinu mani. Xaso ga na dangi, i ra nta xarunu. I ke ga nta ri golle ŋa ra ti ken ŋa. I ga nta kinne wa yaxare tana yaxini de. Ala garu i ti ti n ke an da wara yaxari ɲaxe ke. N ke be ga xanjondi nti Alla yi de. لا أريد منهم جزاء ولا شكورا. Xa i ti n ke ha walla n di xanjo. N da koni dangana a ga ma kine a ti yaxina de. Xara dudu xoto a ga na kine. Yaxare ɲimme a xanjondini, yaxare ɲimme a na killun koy, xuso ke de, a ɲimme a na killun koy, ke haba tugunne a xoten ni xara ken xiri. Ustaz ke haba tugu, an ga taxa tunu ustaz, ken go kini xarle muɲi. Ke haba tugunne a xoten ni xara xiri. A ɲimme, yaxare ɲimme, yaxare ma ɲimme, ken ni xalisi ɲa bugandini. Nan daga kino ga dunu kube da koma yaxarun do hoynu nanti i na hera ɲa, i na ro soro ɲimmu ŋa i ga dungene yaxu ke ɲa moxon be. A na goron xobo nanti n daga kini haba tugunun do hoynu ŋa bitendi. Nanti kallu ke tu kundo kundi. Yaxare ke dire ɲaxare nga munde yaxun na ɲaŋi. Xa kuwa habe lanta diga munu. Kuwano ŋa tanta ɲana babo no ma dogo. O kuma xanjondi nan duguta. N ke ga duguta, a tinda a tan duguta, n ti n ke xanjondi nan duguta to. A tan ke duguta, ŋarna n ke bari. A da yaxare tana mundu. Na ta mallaga. Na lotay. Ken palle a ni kito na me xiri nan duwa. Ken paxati ɲani ke jangi nguri ku menu na xatita. A ga ɲa moxo ken na talaxa mi. Ni mi sulli, on di garande yaxaru illi yaxini sasa. Xasu bane noxo yaxaru illi. I gara kebe yaxe te wade, ke ke ko na yaxare ɲani na kini sertana. I da ɲa koy. Len ɲaxari. Idan, a tajin monca ke do halleya. Hinu a ɲana xawyaxun tagu manto ɲani. Anta xawa. Idan, keni nusxana ŋa, karahatu tazwij, yaxinden kone ŋa, bayna al-iidayni, sallun pilli do me naxani. Kene a, ken ga ra kebe ko, n xa yigono xallen ni kannan xaxay, ken nuru ŋuranen ni sunxaso ɲe. Walla saban pana noru ŋuranen do sunxaso, ay gonon xallen ni ken ɲi, ay gonon xa xallen ni haxatana. Yaxen ta ɲana kun noxondi few. Nusxa tana di. Karahatu tazwij bayna al-abdayni, yaxen koniyen ŋa komon pilli do me naxani. Muradu ni kannan xaxay. Jahilaxun paxatin ŋa kome, fil ghalib, an ga tu horen ta tiɲa kome yaxen. A sariya nga artini, a di sartinu ɲalli. Kome a gare sere ga na mundu nanti wa yaxini, na tanta yaxini, an jeni tana jeni muso kerti katti kunni. Jahilaxun paxati ŋa kiya ɲima. ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردن تحصنا. Idan jahilaxun paxati ɲi kiya, i na kome yaxaren forcé daga jena ndo xalisi nan di katti. O kome yugo nga daga na golli na lakini, nga kan daga jena na lakini. Idan silamaxu li na ken bugadi. Nanti komen din kom, i men komen ŋa me yaxini, hore ɲimme xa komen yaxini, gelli sartinu ŋa na tini. Sartinu ŋa Suratul Nisa'i. Sahih. Idan, a ti yere, الثالثة والعشرون بعد المئة, 123. والرابعة, a do naxatandi, والخامسة, a do karagandi, والسادسة, a do tummundi, والسابعة, a do ɲerundi, والثامنة, a do segundi, والعشرون, a do 20, بعد المئة, 100 palle. الإعيافة, yelingirinde, والطرق, a do ramli ke, xiri xirinde ke, والطيرة, a do noni mburaxun ŋa, والكهانة, a do gijankatten ŋa, والتحاكم, a do kiten ŋa, إلى الطاغوت, kata ken parandangi hon ŋa, وكراهة التزويج, a do yaxen xaxa xonen ŋa, بين العيدين, sallun pilli do me naxane, walla بين العبدين, komon pilli do me naxane. A ti, والله, Alla, أعلم, a yan tuwinta. Sheikhul Islam Muhammad bin Abdul Wahhab, a hay ga da bare ɲa bakka du jakkinden do hohoya, na tuwaxun cagandi ti Alla, i ke di du doxoten ɲa. Ke 123 be hakene me jahilaxun jikkunu ɲani faren di soxi. I xaranŋen manan ni kannan xaxa an xa ni soxi. Momi xara ti ke yi. O mi xara ni tu kundun ŋa de. O di xara o xa na kato o ni soxi. Warno o ni soxi ni kan moxo. O ni tu. An na ho buren tunu a kuda an na kati na du tangay. Idan o ga di xara ti maniya kudo o na kati ni soxi. Ken pallati, وصلى الله, yalla Alla ga na tiganden ɲa, على محمد, Muhammadi kamma, وعلى آله, a do a dinkonun kamma, وصحبه, a do a kapallenmun kamma, وسلم, an da kisi. وهذا آخر ما أردنا شرحه على هذا الكتاب القيم، مسائل الجاهلية التي خالف فيها رسول الله صلى الله عليه وسلم أهل الجاهلية. والحمد لله ولي الإنعام، والصلاة والسلام على خير الأنام ومصباح الظلام، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان. على كل حال، إخواني، lenki be hay kene ke Allah subhanahu wa ta'ala do maxa gemu ke kitabe ka hino lele ŋa di a darsunun ken panna ɲa lenkiya. Ala kulli hal, a ga da ga du doxoten ɲa, du doxoten ken pan. Sahih. A ga da ga du doxoten ɲa. Amma a timme kan nan xa ga yi, وكان ذلك, timmande ke a ɲa, في ليلة 26 من شهر صفر. Safar 26, وهي ليلة الخميس بعد المغرب, ken ni alaxamsa ŋuroɲe futuron palle, من سنة 436 من هجرة المصطفى عليه أفضل الصلاة والتسليم. Hijira 1446. A ɲa fi Lomé, asimatu Togo, a ɲa Lomé, Togo. Idan, ke a gelli du doxote nebe, o ga katina dabari, yalla Alla nda gollon xalasindi, ay me jatinda ŋani. Alla nda kotarinten koyi, ke xarla da lahidu ɲotu, tawdin kitabe tana, insha Allah, wa jongana. أخوكم الفقير إليه عز شأنه محمد بن محمد بن إبراهيم سغنا، غفر الله لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين، والحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.